Uyanceda umama. Nam ndiyivile ingqumba. Nceda uma ndiyivile ingqanga. Nam ingqanga ndiyivile. Nceda uma ndiyivile ingqanga. Ilile iyagqitha. Aba nemibinza igazi lethu balichithe baligqiba. Ashiyeka amakhaya emile, into echaza ukuba phaya sasikhe sasika amaxhanti asiphilisa, siyiqhuba imingcwabo singajonganga amen. UCamagu usiphilisile iminyaka. Esi sivumelwano sekhaya akwaba ingqanga ibingakhange idlule. Ndiyasola le mibuzo sinayo ngesingakhange sizibuze. Xa kunamhla amadami atshile, iindonga zidilikile, amacingo awile, siba nezimithiyo, nkqu nezi besinelunda ngazo iinkokheli zisiphoxile, umzontsundu udilikile, kanti isikhalo sengqanga nam ndisivile. Usiba lwayo endiphile le ihamba nombhalo, umbhalo ohamba ngamandla, uthi ngamandla walo abantu ze baphile. Isikhalo sale ngqanga sesifana neculo kwezi ndlebe. Le ntaka ngaphandle kwamathandabuzo ndiyinikile indebe. Isizwe sakwaXhosa ngayo sifundisiwe, sifundile. Namhlanje kusetyenziswa yona ukunika udumo nokubulisa ngokukhethekileyo. Ngqanga neentsiba zayo kuwe bawunxele apho ukhoyo. Imibuliso ndicela uzundlulisele. Lo mhlaba siwunyathela ngenzondo eyambetha uxolo, uxolo olacelwa kanye emveni kwenkululeko ehamba namalungelo. Icebo ikusixutha indlela yokwenza neyokuphila. Bafaka incwadi enomlomo bomvu kanti baseza kusifundisa ukufunda nokubhala. Atshona amalanga salibala tu ngokulima nokutheza, kwaqaqamba ezasentshona. Ndithi atshona amalanga zaqengqeleka iiveki, sazisonga iinyanga, yaphela iminyaka, kanti kunanamhla basasitsala ngempumlo. Ukuphila kwethu kuxhomekeke kubo. Wawukhe watsho Cedumo, wathi sicofoza nje imitshini isenzele. Ndiyivile ingqanga ilile iyagqitha. Abanemibinza igazi lethu balichithe baligqiba.